Emmanuel Baptist Church, Tamenglong Town, Sunday morning worship service, 6 September 2020. Sei hei Poubauhmei tuang hymdaihmei tingmik khou, kalat kaeng gaymei king cham khang khatni huayney cham khou dat khang, rigunna bammei guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kumna ta katkei nimei tingduan hei paap patlou puni. Kalum khang kabaimei, dinga bammei Mrs Peining Gangmei ai rui zaylou puni. Lat patmei tuang ravsuai, Pou D.A. Gonmei Deacon kamei rui laalou puni. Nugaymei lu, Male Gospel Boys EBC kaniw rui laalou puni. Bible pahmei, Mrs Aliam Kamei mei ruina laalou puni. Gaychamv, Pou Gaychangsui Gangmei, Rongmei Bible Translator BSI kamei rui laalou puni. Kalum khou, thanmei, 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 ngamparymei Pu Ravguangc, Poubauhmei, thuanc ku e, sei hei nang tuang hymdaihmei tingmik khou, aniu tuang panty tiisaeng tei ringcloumei, panty ringting kathanc tiilou tana, nang lat kingtow khang kaganv gaymei tiiloumei khang tei thuanc ku e. Poubauhmei le, kandih tuang ravpian dai guang pi zaeng khou na, aniu hei ravkai ku ta ngam khe. Aniu tuang ravkai hei kung thaklou nana rim, rim mak bam sini. Mei tuang loudspeaker khou rui, YouTube khou rui, Facebook khou rui, nang lat kingtow dat khang, kadaw samei, gaymei, media tuang, kanaw kanu gaymei tiilou bammei khang tei ni thuanc ku e. Tau hei aniu service khou puni the, Poubauhmei. Aniu tuang pum, bumaengh, kaganv guay, kabam guay hei ni nang baanc khang silou e. Mi tuang YouTube khou rui, Facebook khou rui, loudspeaker khou rui, takei bammei khou hei, katuak tang rungpui tuang maengh a, mi tuang kingtowloumei guay, nang lat kingtowloumei guay, nang lu gaymei sw towloumei, nang tuang lat sw towloumei guay na suaihiam laa towmei tuang khang ganv di swlou pu o, Poubauhmei. Aniu ravkai ku tow dat mak sini, mi tuang swloumei guay rui na bumaengh panty khou kaluanmei khatni na suaihiam kathanc kathanc laa towna bam diu khang, nang rui suaihiamlou pu tho twna hei nei tuang the. Sei hei sa swalou nimei, pary raclou nimei, lu swalou nimei kaguayna tei hei nang baanc khang silou e. Nang tuang Bumaengh Nthanmei thau tei teilou o, Bumaengh baanc rui sa swan pat diu khang, rav ngam diu khang, nang nang khalou pu o. Sa swan bammei, kadamlou bammei, khatni swlou bammei, kinglou bammei guay hei sa tan mak nga nang tuang suaihiam laa towna, aniu tuang lwmmei tuang panty hei puan swanna chaeng ringna bam diu khang suaihiamlou pu o twna, kahowmei rui suakmei nganv duan guayna khang khalou pu diu khang, Poubauhmei Jisu zanc khou nai e. Amen. Ravguangc tuang latkaeng Bible pa chamlou khang. Kaneimei Timothy kalang 1, karian 8. Thuanckumei khatni katiuloumei. Mi zaeng rui aniu Poubauhmei lam khou sa khang zak riu. Khrista khang kang bammei alam khou zak riu. Mi phaan tei gaychamv khang phungc nimei nang tuang ryanramei lam tei Ravguangc pumtan paan rui phungc o. Kalang 1 zauclou da kho. Kaneimei Timothy kalang 4, karian 5. Tiki nang thu kaganv kathuic ding ntip o, ryanra khaeng o, gaychamv dinc bam o, nang taanv taanc nthuih o. Ravguangc latkaeng swloumei kathuic khou suaihiamlou tawmei sw diu. Sa e, aniu kathay ncham nimei hei Bible New Testament khou ruina Second Timothy, kaneimei Timothy lam dinhmei, Introduction to Second Timothy. Mi Second Timothy ti hei pastoral letter twna ni sa e. Pastoral letter bang khou reymei Timothy, kaneimei Timothy khatni Titus hei kathumh hei kumna kalang khat swna kumna kau the. Mi book hei, mi tuang chithi ramh tha tadin hei thow rui hi tuang cho tu e tu the. Aniu ruina mi tuang tadin phak rap twmei ganv khou, kaneimei Timothy 1 tuang, 1 le 2 khou ta how rap the. Paul ruina hi tuang e. Kumlana thow khang hi tuang cho tiki, Timothy, Eunice na Ephesus khou pastor sw bammei pu khang swna hi tuang e. Kumna phuamling thu Ephesiamei, Ephesusmei khang kumna hi tuang the. Sei hei pastor khang hi tuang e twna ning a, akhang thu ramh mak ge twna laa khang ramh mak ge, kalam thu lauziu gaengpouc hei phuamling ta gaengmei na ramh mak ge, nang hei nang tuang taanv bam khou lauziu gaengpouc sw bam nuh e, nang tuang kaikhunc khou nang lauziu gaengpouc pastor tuang taanv kumna taanv bam nuh e. Kum thina mi tadin hei pastoral letter mak ta pastor Timothy khang hi tuang e tw bammei na, aniu meic guayna khang kage naimei, meic guayna khang kaikhunc ta phungc nimei, aniu tuang taanv bam khou phungc nimei, phuamling ta phungc nimei meic guayna khang sa tuang the. Kaganv ruina tabui ganv khou hi tuang cho, tabui bam khou hi tuang cho, tu e tu the, 64 to 67 AD, Paul kamei maek kanimei hu khou hi tuang the. Luan naimei swna Paul ti hei kang lou khou, Rome khou kamei hi tuang the. Kumna Timothy twna samei pastor swmei pu hei tingkum padeih Ephesus khou pastor sw bammei kum hi guang tuang e. Kummei tu thei, asei hymei pu Paul ruina tabui lam khou sa nina cho, message kiu tabui tei cho, tu e tu thei, reyliangmei khou kaneimei Timothy 3 tuang 1 khou ruina 4 khou how puni. Mi ganv khou tei syan dui khang rana lungningloumei, syan kahawmei, ramh gay ta kakhang na kha ningmei nunc, gaeng swmei nunc, daihriu swmei nunc, meic kai ta swzakmei nunc, puipu latliammei, thuanc ku thay makmei, rav ning makmei, meic nzian thay makmei, kuaklou thay makmei, meic kai ta sa kasimei, meic nzimei, gaymei ta karaengmei, lwmnuh makmei, synriam nuh makmei, kanga kaliammei, kumna mpeyna Ravguangc thei laymei, Jisu thei laymei, Khristianmei lwn dui makmei tuang kheiliak hei phuamling khou tei, hei ganv khou tei padik bam khwan the na sa e. Kum tina Pastor Timothy le, chaengzay pou le, lauziu khaeng pou le, nang daeng khou lungc kuay bammei phuamlingmei nunc, maansei nunc hei meic ngammei liam the, meic nunc khang kakhan mak khe, kakhang na kha kumna ning the twna hei khou pat bammei tuang situation lam tei address swna kamei rui hi rey tuang e. Kumna kakhou kakhymlouna sa e, ramh thay makmei nunc, mpangmei nunc rui nang ta agina, kiu ramh ramh makmei la nang ta kumna agina sw puni. Atau tuang zu khou hei rap di thi de, nang hei kaipouc e, chaengzaypouc e, leader e twna ning mak nga, ramh thay makmei nunc, mpangmei nunc rui nang ta agi khaengna kumna sw puni. Pastor hei tei nang khang aluangmei tuang sw mak khe. Hei tei atau ganv khou pat bam tuang the twna ni, pat bammei tuang ganv khou tuang simei lam ta ni sa e. Kumla twna, padeih tuang chakiu khou rui nsuina khat khou tei pat bammei tuang hei zu khou tuang ganv khou tei sa pui tu the. Mpeyna meic zaeng simei kiu, kaniw duangc da swna kaniw lena taanc cham bam gaymei nunc tei nganvna, Paul ta kama tha aniu leader nunc ti hei ganv ruloumei ganv the. Example khang kamei rui na character asaekc sa e, Demas twmeipu rui mbaanv tanzianna, aniu ta galou duna mbaanv tuang zat thang kumna tat kan the. Alexander rui na ata mpeyna tii kabiulou the, alam khou mpeyna sw kasilouna ata tii kabiulou du the. Kumla twna, latzan kai khou Khrista khang rui dingmei ganv khou tei ganv khatna sini akhang dingloumei nai mak khe, ata ganv rulou ngam the. Mi zu khou tei nang pastor sw bam tuang e, nang leader sw bam tuang e. Kaneimei khou, kummei tuang ganv khou nang lungc mak bam sini, nang pastor swmei thu, nang leader swmei thu, chaengzaypouc swmei thu, tabui cho tu e tu thei, kathumh tuang 16 le 17 khou tei kumna sa puni. Nang thu nchamlou khang, luhlou khang, swntunlou khang, khatni ravchap tat khang nchamloumei hei nang thau the, twna sa e. Mi zuk hei kumna zaeng khou rui nang leader swmei thu, nang thau thu tabui cho, nchamlou khang the, luhlou khang the, khatni kumna mbiang bammei nunc the tintunlou khang, kum nuh mak ge, ntunmei lulung khou lung khang, ravchap tatmei lulung khou lung khang, nang thu nchamloumei hei nang thau the. Mi hei ai rui nang khou talou tuang e Timothy, nang ti hei ai rui nang ntunmei zaeng khou zay guangloumei kumna, khatni na nang pei Lois rui na nang pui Eunice ti hei ntunmei tuang zaeng khou zay kalou kum, nang pui Eunice rui na nang ti hei ntun khou zaylou kum, hei hei nang kumna, atau thu nang liang dat ding he twna, hei taanc pat nina the, continue sw nina the. Nang pei rui taloumei, nang pui rui taloumei, ai rui nang ta kasiamhloumei kumna, tau kumna mei zuk nunc ti hei nang rui zay dat nimei hei nang thau twna the. Hei guay hei phungc ngam nimei tuang kachaeng. Tabui kumhmei the nang hei taanc ngam puni cho, tau sa bammei tuang thau hei, tabui kumhmei the nang taanc ngam puni cho twmei ganv khou, nang leader khat swmei khou nang tuang nai nimei tuang gun hei tabui cho tiki, khaeng thaymei, endurance, long suffering. Timothy le nang khou ganv mak nga nai nimei tuang gun ga hei akhaeng thaymei the twna kadilou tuang de. Seihlauziu gaengpouc ram mak ge tu thei, chaengzaypouc swmei nunc aniu khou Second Timothy rui na tiiloumei tuang message khou hei kadunmei thu, kuidunmei thu tabui cho tiki, khaeng thaymei the. Kum tina, kaneimei tuang nsuina kathumh le nsuina padeih ta pazau khou, mpangmei khatni ramh thay makmei tuang agimei khou tei nang kazauh riu. Nang ta kumna agay ntanna agi khaengna agi bammei na, nang khui ta kazauh ni ramh mak ge. Mi tei thu agay khang na de twmei nang thay, nang thay e. Poubauhmei bangc thu agay nina hamh e. Asei nang Pastor Timothy le, ramh mak ge thei aniu lauziu gaengpouc nunc le, leader nunc le, aniu tuang gun ga thu agimei ramh mak tha, agaymei ramh mak ge. Mi khou ta rui na pak ta nin the, agay khaeng, agay daw nuh mak khe, agi daw nuh mak khe. Hei phaan tei, 26 nganv ta, 24, 25. Poubauhmei bangc thu agay nina hamh e, kamei meic guayna ta nzian thay nina e, khaeng thayna nchamlou thay nina e. Se, akhaeng thay ni he, kummei nunc guang pwki twna, hei tuang lauziu nunc khou ta pak ta khang ram mak e. Mi zat ki, hei nunc ta nang nzianlou nina the. Kummei nunc khang tari the ai taanv bammei twna ning a, nzianna khaeng thayna, lungzaekna dinc tunlou nina e. Kummei nunc ta the dinc tunlou nimei kiu. Nang khou lungzaekmei naina, nzianmei naina, akhaeng thayna, kummei nunc ti hei dinc tunlou nina re. Mi thau hei, aniu asei hei, kaikhunc pi swmei nunc, nang tuang phuam khou kapi swmei nunc, nang tuang taanv bam khou nang ta lungcgayna zauc bammei pum sw puan e tu the. Mi tuang gunc ga guay hei aniu khou nai khang tu tuang e. Mi ti hei the Paul rui na, gaymei ri adawmei twmei kiu. Ri adawmei twmei kiu agay khaeng ta lana agay khangmei ta ram mak e, mi sw ri di tho. Mi kumhmei ti hei akhaengna nzianmei naina dinc tunloumei hei gaymei ri adawmei kiu the. Paul rui na sa ding cho, ai thu mi guay hei taluai the. Akhang tiiloumei tuang lauluang, mi tuang ri hei adaw khang tiiloumei tuang lauluang ta ai thu pak luai the. Khatni gaymei tuang ri tei ai thu adaw luai the. Tau tho Timothy, nang hei hei sinsuk dat nina the. Nang khang tiilou tuang the twna sa tuang e. Kum tina, sei Timothy tuang, kaneimei tuang Timothy tuang latdyn thu, akhaengmei, niamhmei, lungning zaekmei naina, ryanramei dam tei phungmei, ryanra khaengmei, nang taanv taanc thuimei, taanc suakmei, mi khang hei Paul rui na Timothy ti hei katiu ranna katiulou tuang the. Aniu tuang taanv na mak e tu the, aniu tiiloumei tuang taanv hei taanc ngam nimei, taanc suak nimei hei tabui khou rui guang ni cho tiki, akhaeng thaymei mi khou nai the twna sa tuang e. Sei, mi tuang latkaeng, Ravguangc khou rui guangmei tuang latkaeng hei maguayna swlou dana Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei sw diu tho. Thuanc ku e, hymdaihmei, tingkauh than bammei, aniu Pu Ravguangc, nang tuang zauzian daihmei rui kha rui paan rui na, sei September reymei Sunday lathuan tuang service khou pary gaymei, racloumei, lu suanloumei, khatni Bible paloumei kaguayna khang chaeng thuanc ku e. Kapi kandih khou hei kapiang kara sim rui padikna, nuhmei kandih khou lungc mak khwan sini, aniu guay khang heikumhmei tuang ganv hei laatow nuh khang tiilou bam khang ta thuanc ku e. Khatni kandih khou ningting tii padik kuna, aniu maansei saruangc kariu mak sinina, media khou rui na zauc bam nuh khang tiilou bam khang tei thuanc ku e. Khatni hei tuang loudspeaker khou rui nkingna bammei nunc guay khang tei thuanc ku e. Salouna bammei thei chulouna tatna latpiuna, lwmmei khading khou tip ma, panty khou, kandih khou leader khat swmei tuang panty lam khou Paul rui Timothy khang iluan kaneimei swna iloumei tuang latkaeng guay hei makum towna panty khou kalingmei leader nunc, tampy pou nunc swna lung khang tei ni nang rui khalou pu tho twna huayney e. Kumlana, pui kandih khou kapiang kara rui padikna, nta COVID-19 tuang rui maansei lak kasing puna thei kuna bam e. Kummei tiki nang tuang zauzian paan khou rui na, ta aniu guay ta gayna zaylou bam e. Theimei thei di kan the, nau bam gay nunc guay tei ni, nang rui na healing swlou padiu khang, nang baanc kasilou tuang e. Doctor mei pa rui tingay ngam mak ge, kummei ta kaipouc Khrista nang rui healing swlou ngam e. Hei pi tuang layna ni ramhmei baihbaihmei tuang layna ni kandih khou kazat azu nauna, pusang kai khou, kakai khou, nauna bammei mpeyna nai. Hei nunc guay tei ni aniu rui thaymei thay makmei kaguay ta healing swlou padiu khang, nang baanc khou kaluaina silou pui tuang the. Nau bammei nunc guay ta, doctor nunc rui, nurse nunc rui, simruai sw bammei tuang baanc tei, healing baanc ti swlou o. Kaniw rui kai bammei tuang pu, tii bammei tuang pu thu pu dui kaguay khou ta, nang tuang suaihiamlouna, kaniw khang kage na the ti tu zam bammei kailou bam guay khou ta, katumc katumc ma gay dat lana Ravguangc hym thuanna kakai kakai handat sw diu khang ni nang rui suaihiamlou pu tho, aneimei tuang e. Kandih khou ntau hei ka khou samra tat bammei nai e. Kandih ruc khou kahiam padeihmei, kathumhmei, kaleinamei pakna bammei peyna nai e. Dui bangc khou taanv tana bammei peyna nai e. Dui ruc khou aniu hi khou rui khatni mei ruc khou pakna bammei peyna nai e. Hei nunc guay ta ni Kaipouc Ravguangc, Isaia 42 tuang 11, 2 khou sa kumna, He Israelmei, nangniw Babylon ta pat tho, nangniw panty nthanna ta pat ro. Kum e tu thei ai rui nang thei nang hu nang tuang banzai banzai ai rui dingailou puni, diaklou kanmei Ravguangc. Kandihmei maansei nunc guay nang ta thaymei thay makmei, ravmaengc kalummei azu nai bam mak se, nang rui gaekloumei lungc khou ta kamei kamei rui tapmei tuang chaeng kaem taanv duan guay ta tang taanv suak lana Ravguangc hym thuanna lungc bam khatni nang rui suaihiamlou tho, aneimei tuang the. Kandih khou kaipouc swna lungc makmei guay, guangcdic kaipouc guay ta nang gaeklou tho. Katuang katuang kandih tei khangaulou thayna tamzatlou ngammei kaipouc nunc sw khang nang rui siamlou o. Doctor nunc, nurse nunc, khatni kage naimei khou taanv swna bammei kaguay khou tei pumtan tiilouna, nchumhmei khou talou ngammei, tamzatlou ngammei simluai pou nunc sw khang tei ni nang rui nkhavlou pu tho. Phuamling khou pastor, deacon swna bammei, society tuang leader swna bammei, akhatni association khou taanv tana bammei, hei ni ramna Kaipouc Ravguangc aniu Manipur lung theilayna MBC khou taanv tana bammei, CBC Niai, Baptist Online, nganv kumei khou Khrista pumdi khou rui kapanty kapana tana bammei guay ta ni nang baanc silou tuang the. Missionaries ta bam nai e, evangelist ta bammei nai e, nta lockdown guang kazaeng khou rui kakai hei guang dat nuh mak nga, bam bammei ni mpeyna nai e, kum nunc guay ta ni nang rui kadatlou gaeklouna, katuang katuang taanv bam ta nang rui suaihiamlou tho, aneimei tuang the. Heipui kandih khou hei aniu Manipur khou lungmei theilayna, nta MDC tuang election guang puni bam e, khatni by-election ni guang nina bam e, mi guay khou ni nang rui nkhavlouna nchumhzaekna, kandih kaipouc kadah kaganv khou, nchumhmei khou, Ravguangc rui chwnmei khou ta kadahlouna nchumhzaekna ta kei nuh khang ni nang nkhavlou. Election zaeng khou rui nam bakmei, church bakmei khou tiipatlou kariu. Taanv makmei tuang taanv duan guay hei Rav ta nchumhmei khou phuna zauc lana kamei kamei tinimei azu tina tana bam mak sini, kanam kanam ta, katuang katuang phuamling ta lalu tiipatlouna nchumhzaekna ta keimei election sw khang ni nkhavlou o twna kaneipui tuang e. Kaipouc Ravguangc zauzian paan khou ruina aniu Naga le India kakhou ni tau lat hei luai khang karam mak bam e. Tok hei tingkum chui mbu ta guang sw bam the. Kum e tiki tau mana luai kai thay mak bam e. Mi hei ni opposition leader nunc ta ni nang kabin swlou, ruling khou bam nunc ta kabin swlou, thung aniu Nagamei nunc guay khang tiswn chamlouna kathiak gaymei khou, zaihmei lungc khou lat hei luai nuh khang ni nang nkhavlou pu tho twna kaneipui tuang e. India khou lungc theilayna tau China le India kakhou, Pakistan le India kakhou, lalu azu nai bam guay ni, hei guay ni kandih kai kaning gayna nchumhzaekmei lungc ta nang nkhavlou o kaneipui tuang e. India khou kandih kaipouc swna bam nunc guay, Prime Minister khou thauna, katuang cabinet MP guay, aniu Manipur lungc theilayna CM khou thauna katuang cabinet MLA guay ta ni nang ruina gaeklouna nchumhmei khou nchumhzaekna tamzatlou ngammei kandih sw lungc ta ni nkhavlou tho. District khou tuang DC, SDO, khatni administrative phung bam guay guay ta ni nang ruina gaeklouna nchumhzaekna nkhavlou tho. Meipui meipu lun de, kandih khou lungcsi rui na nunc guay ta ni nang ruina kage nai guay ta tamzatlouna suaihiamlouna, kamei kamei khang kage kage naimei ta laatow lana, nai ngin ta thuanna lungc bam khang rui, nruna nunc ta ni zay chaulou o, meipui nunc ta kadatlou o, kandih khou lungcsi rui na nunc guay ta kadatlou tho. Aniu ta kabam kathuic, kaganv kathuic kadatlouna bammei Ravguangc, how pari ri thay pari rimeipu, Nazareth Jisu guay kalum nai e. Amen. Sei tuang kalummei tuang taanv duan khou kinglou bammei khatnina program khou kazauhlouna bammei guayna ruc khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Kumna sei tingzin khwang nei makhai kaimei ganv khou ni, mi tuang khwang ganv kummei kalummei tuang dam laa tat puni, mi tuang khwang ganv tei mi guayna laa cham khang, mi neimei le kazauh khwan khang guayna ta thuanc ku.